Бу ырыаны истибиккит да? А, маны дии, мин истибитим нормальный бай. Жестко бастаах дии. Массыына иһигэр өссө күүскэ саайар. Ким ыллырый? Хулиган диэн. Мантыгын Ютубка уонна ТикТокка миллионунан просмотрдаах. Чоккай, ол эрээри манна тиийбэт. Маны сыаналаа. Дьэ бу ырыаны массыына истиэххэ сөп. Хайдаҕай? Астык. Астык-астык Байбал Хэмэнов ырыалара. Мин кыра эрдэхпиттэн кини ырыаларын улааппытым дии. Сайбал өйдөөтүм ханнык ырыалары истэргитин. Эргэ байа хаалаан быт ырыалары. Атаак уолаттар ырыаларга олох быһаарсыбат эбиккит. Бу баар дии. Киһи дууһатыгар киирэр ырыа. А, айыы уола дии. Классика. Онтон мантан үчүгэй өссө ырыа барды. Мгм. Бу баар. Бу бля. Бу бар дьиннээх сахалыы үчүгэй ырыа диэн. Кырдьык мантан үчүгэй ырыаны ким даҕаны айбата буолуо. Эсетте уолаттар Леон ырыатын ким да истибэт что ли? Кысчаан иин. Пошел акарым, вообще саҥарыма. Сырайын Леон.